Phaiya kubla. Jai, jai. Chwng to tei le liya. Chwng Agartala lei thanai. হ্যাঁ, বুঝিনি। এই নলে সে, হ্যাঁ, ও দিছে তোমার 10,000, আমরা 20,000 তোমার টাকা দিয়ে যাইতেছি, আর দুই বস্তা চাউল। তুমি যেভাবে হোক, তোমার উদ্ধারের জন্য আমরা আছি। আমরা যেটা কথা দিছি, এটা মনে করো, আমরা কথা দিছি, দিছি ওই, এই কথা। বাস, আমরা কথার বাইরে যেটা করতে পারতো না, আমরা কথাই দিব। বাস। তারেও কথা দিছি যখন, তারও একটা ব্যবস্থা করে দিতে হবে। এখন তোমারে আমরা অন্তত যাই হোক, তাহলে তোমারে ওই ব্লকে চাকরি দিতে পারবো। আর না পারলে এডিসির মধ্যে তোমারে দিতে গেলে আমার মহারানী দিতে হবে। তুমি মহারানী চাকরি করতে। Age bo kok ri kwlangjak, puila ang media rokno belai hambai ma yapharo. Ebong jara naitongnai, borokno bo ang chobani chibai yapharo. Bepar wngkha, kubui kubui no bo ekta chobani jagao bo thwijak kha. Obo bui jotono sijak. Sara Tripura ni borok election declare wngmani horo bono bwtharjak kha. Jekhane 8:30 ni somoi bwtharjak kha, sara Tripura ni borok nukjak, TV o nukjak, ebong mobile o nukjak. Hinkhe ang nije kok bo ri kwlangkha. Tabuk ei poristiti o chini Maharaj Bubagra bo chubana hinphano bo tabuk o ha o kwrwini karonwi bini bodla ang nije phaiwi, ang nije soyung phaiwi, ebong chini montri rokbo jotono tabuk Tripura hasteni phataro tongo. Boni bagwi ang niji borokno kok ri thangma hwnwi ang ma phaikha. Borokni bwskang, jeta borok chwng hino bujon hinwi, o bujon khainani bagwi borokni thani kwbangma obab wng mano, aboni bagwi chwng mairung bosta kwnwi twiwi phaiwi borokno yaphar phaikha, rang chwng 20,000 rang kwlangkha. Ang bai, Knowledge ani bondhu bo 10,000 rikha, ang 10,000 rikha. Chwng borokno 20,000 rang kwlangkha. Borok jekhe phano o tabukni somoyo katina bagwi borokno chwng nainai, borokno chwng bo position o twlang manai, ebong borokno bo lama twi chwng saicho khai manai, TTAADC haphangni hoite chwng abo already bongno kok ri kwlangnai, ebong borokno chwng sao, jokhon sujuk manai, tokhono borokno chwng bo jagao, bo lamao chwng ri manai, abo chwng Maharajno sanai, Bubagrano sanai, ebong chini dolno bo, ebong party ni leader rokno bo chwng sanai. Obo ang MDC hisabo, ang tini hal hali Asarambari ni MDC hisabo nong thani o kok sai khna. Abo ki sorkar phaikha eba khe, ADC haphangni bwkhaktwi busujoktwi eba khe job rok rijakno eba khe chakri rijakno? Khwnakadi, ADC haphangni bisingo chwng jokhon nirbachon pai thanai, ADC haphango kwbangma job najaknai. Ebong chwng to chini police bill, 1200 bill already police o chwng recruit khaijaknai. Oro bwrwi bai chwla recruit khaijaknai. O jagao ebong onnono doptoro bo chwng nanani bagwi chwng chaitongnai. Tamni bagwi hinba phatarni jeta chini oro tabuk deputation o tongnai, borokno chwng rohorwi chini ADC haphangni wngwi, soyung haphangni wngwi chwng recruitment khainai. O somoio borokno chwng bo position o chwng ri manai, obo chwng nailainai ADC haphangrok. Obo se kok. Mane ani porichoi to ang Knowledge Debbarma hinwi sinijago, TSR ni ex-man. Hwnkhe bini nukhungo je election ni declare wngmani dino je butharjakmani, obono twiwi chwng a dino phatar hao tongo. Kintu paper o jokhon, news o jokhon nukha, hwnkhe no bwkhao mane muktwi kwlaikha je bo chini borok ni bagwi fight khaina thangtini bo butharjakha. Obono twi mane bwkhao onek kosto wngkha, bini family belai chukya, bini bwsa bwrwi rok mang maktham. Obono chwng dadu bai kok sablai no, bini srado ni bagwi je mansak chwng chubanai hinwi tini oro phai manjak laikha, o chwng sana. তুমি পাস করতেই হবে। বুঝলি? তুমি 12 পাস করতেই হবে, চাকরি করতে গেলে। 12 পাসের আগে কিন্তু পাইতে না।